Nyob zoo no ib tsoom kwv tij na, zoo sab ntau kws hnub no tseem rov qab tuaj ntsib peb sawv daws na. Ces kuj yog has ob peb lo lus rau peb ib tsoom kwv tij nkauj muam txhua leej txhua tug. Lub caij no ces kuj yog lub caij kws peb ib tsoom kwv tij phooj ywg txhua tus peb yog lub caij muaj nyaj na yom. Ces peb kuj muaj coob leej ntau tug, peb kuj xaav mus yuav ub yuav no na. Heev kawg mas yog peb cov kwv tij phooj ywg kws peb xaav mus yuav tsheb, tsheb luj na. Hab ib txha yog peb cov kws peb yuav tsheb kaij na. Ces kuj muab has rau peb cov kwv tij phooj ywg tas peb yuav tsum ua tuaj zoo, vim rau qhov tas lub sij hawm no tseem muaj tuab neeg daag coob heev li. Yog koj tsis ua tuaj zoo ces yuav ua rau koj thooj nyaj poob na. Txuj kev yuav tsheb na, nws yog ib qho kws peb yuav tsum tau xaav zoo zoo. Cuab los peb yuav tsum yuav cov neeg kws cov qhov chaw muag tsheb kws nyob ze rau ntawm peb. Tsis txhob los yuav huv tej Facebook lossis huv tej YouTube no na. Peb tsis txhob yuav nyob rau hauv xov tooj na, rau qhov tas cov tsheb kws puab muag nyob rau xov tooj ces yeej muaj ntau lub yog tag tab sis mas yeej muaj ntau lub ces yog luas daag xwb. Qhov tseeb luas yeej tsis muaj tsheb na, tab sis luas muab lwm tug li video coj tso, ces luas muab AI khu hab luas muab AI has lus ces luas tso huv. Yog peb tsis paub ces peb xav tas muaj tseeb no ces peb yuav ces yuav ua rau peb poob nyaj na. Xws li dhau lug ntawd ces kuj muaj coob tug yuav tsheb kaij los yog yuav tsheb auto los yog puab yuav ces puab yuav cov kws nyob rau huv xov tooj ntawd ces luas muag nyob rau saum tej huab cua ntawd ces puab yuav ces tsis muaj tseeb ces kuj ua rau puab poob nyaj ntau heev. Ces kuv xaav ceeb toom rau peb cov kwv tij nkauj muam kws peb yuav tsheb na, mej txhob ntseeg kuv na, tab sis mas mej saib qhov video no ceev faj ntawm mej tus kheej xwb. Vim rau qhov tas nws muaj ntau yam tuab neeg daag, ces puab yuav daag tas puab muaj tsheb lossis puab yog daim li tsheb, puab muag cov tsheb xyab yeeb no na, ces mej ntseeg puab ces mej mus yuav ces mej yuav poob nyaj na. Zoo li dhau lug ntawd kuj muaj ib tug nws kuj yuav cov tsheb kws puab muag nyob huv xov tooj ntawd ces puab muag xyab yeeb heev no ces nws kuj xaav sim yuav ib lub seb zoo caag no ces thaum kawg nws kuj xa nyaj rau puab, ces puab kuj muaj nws cov nyaj lawm ces thaum kawg tsis muaj tsheb xa tuaj ces nws kuj poob nyaj ntau heev. No ces kuj thov tshaj tawm rau peb cov kwv tij nkauj muam. Ces nyob li ntawm kuv tus kheej na, ces thaum uas kuv yuav pib yuav tsheb no ces kuv kuj xav ntau yam heev na, kuv kuj ib yam ntawd kuj muaj lub sab kws xav tas yuav yuav lub twg thiaj li zoo, yuav yuav lub twg thiaj li tsis puag no na. Heev tshaj plaws mas yog peb cov kwv tij kws peb yuav tsheb qub na, cov tsheb qub ntawd mas puab yeej daag tau koj poob nyaj heev. Vim rau qhov tas muaj ib txha tsheb no mas nws tsis muaj chất lượng tab sis mas luas muag lub nqe chất lượng no ces yus kuj poob nyaj ib qhov ntawd. Hab tseem muaj ib co tsheb tsis muaj ntaub ntawv tej ntawd ces puab tas muaj ntaub ntawv tab sis mas tsis tau rub loj no ces tej ko ces kuj nyuaj hab na. Quan trọng peb yuav tsheb qub ces yuav tsum muaj daim ka vias tsheb na, daim ntawv tsheb. Yog tsis muaj daim ntawv tsheb ntawd ces peb txhob yuav na, cov ntawd yog tsheb kam, tsheb thế chấp. Tsheb thế chấp ntawd ces nws kuj tau hab na, tab sis mas yam li koj hab kuv peb cov neeg kws ruam tsis paub dab tsi no ces yog peb yuav tej ntawd ces hnub qab xảy ra tranh chấp ces peb tsis muaj peev xwm yuav mus kiện tau luas hab peb tsis muaj peev xwm muab tau peb cov nyaj rov qab lug. Ces luas muab peb lub tsheb lawm ces tag xwb. Kiện cố rau qhov tej ko ces nws nyuaj nyuaj rau peb na. Vim rau qhov tas koj nyuaj nyuaj li khwv tau ib thooj nyiaj, thaum kawg koj tseem coj mus yuav tsheb tseem nyuaj no ces ua ib qho kev nyuaj rau peb na. Ho yog cov peb yuav tsheb tshab no ces yog peb mus yuav rau hauv daim liv no ces tsis muaj kev nyuaj dab tsi na, tab sis mas yog cov peb dag haj hauv mam tuaj no ces qhov ntawd kuj yog ib qho nyuaj. Yog peb dag haj hauv huab cua no xwb no ces peb yuav tsum ceev faj tsis txhob dag cov tsheb uas khib sab yeeb ntawd na. Yog koj dag mas koj dag nyiaj tsawg tsawg xwb, cov tsheb uas kim nyiaj tsawg tsawg xwb na, koj dag tsawg tsawg xwb kom puab xa tsheb tuaj rau koj lawm koj mam li saib lub tsheb ntawd yog zoo tag lawm koj mam them nyiaj na. Ces qhov no yog ib qho ceeb toom ntawm kuv, ntawm kuv tus kheej thaum xub thawj kuv mus yuav tsheb ces kuv kuj mus saib ib lub tsheb ntawd ces kuj tus nqe kuj hum hab zoo lawm, lub tsheb tshab heev. Tab sis mus saib no ces lub tsheb kuj tsis muaj kav vias, tsis muaj daim ntawv tsheb ntawd ces daim ntawv tsheb ntawd ces kuj muab coj mus txais nyiaj rau hauv koom ti lawm ces kuj yuav los kuj ntshai tsam nyob ntsis laj ua ntaub ntawv hab ntshai tsam nyob ntsis luag kiam tuaj ces yus ho poob tsheb na ces kuv kuj tsis yuav na. Tab sis thaum kws koj yuav cov tsheb uas nws muaj teeb meem ntawd ces luag, tus kws muag tsheb ntawd luag ua sai heev li na. Kuv yuav pab qhov thaum peb mus yuav tsheb ntawd, thaum peb mus yuav tsheb ntawd ces peb mus lub sij hawm kws yuav tsaus ntuj, lub sij hawm 4 teev 5 teev ntawd na, 5 teev tsaus ntuj na. Ces peb mus txug ces luag tus nyuam vim nkws mus haj ntawd puab tas, mej puas yuav lub tsheb no ces peb tas peb yuav no ces luag tas, yog mej yuav lub tsheb no ces peb ua ntaub ntawv mej khiab nyiaj no ces peb tas ua li ces ua, ces puab ua ntaub ntawv tag. Ces puab tas, peb tas lub tsheb ntawd yog peb lawv tsheb mus ces peb yuav khiab npaum twg tseg npaum twg mas txhob lawv tsheb no ces puab tas, yog mej yuav lub tsheb no no ces mej yuav them li tus nqe ntawd 90 feem pua tseg li 95 feem pua tseg li 5 feem pua xwb. Ib yam tas lub tsheb 1 tim no mas koj yuav khiab li 900 tseg 100 xwb no na. Ces peb saib saib ces xav tas yuav khiab na. Thaum kawg ua tau ntaub ntawv tag ces puab muab daim ntawv los kuv kiv npe ces kuv kiv npe tag. Ces puab tas suav nyaj kag peb yuav mus koom tseev no na, ces kuv tas mus koom tseev lug mam li suav nyaj no ces puab tas tsis tau, txawm yuav tsheb twg los twb suav nyaj tag mam li mus koom tseev no ces thaum ntawd peb mus ob peb leeg no ces kuv tas ua li puab suav nyaj no ces puab cov kwv tij tas mam mam koom tseev lug rau mam li suav nyaj no. Ces peb tas ua li ces koom tseev lug mam suav nyaj no ces tus nyuam vim tas tsis tau, suav nyaj mam koom tseev no ces vim rau qhov tas mej tuaj lig lawm ces lub foos koom tseev puab đóng cửa ces twb kuv hem puab ib yam thaum peb mus txug ntawd lig ces nws mam li hu tas yog mej yuav tam sim no ces koom tseev tsis tau no ces ua ntaub ntawv tsis tau ces yuav yog nyob kis no ces peb tas koj hu mus seb puas ua tau no no ces nws li hu mus tom foos koom tseev no ces puab tas ua tau no ces tas ua kiag, muab nyiaj kiag yuav mus koom tseev no ces thaum ntawd peb twb xav khiab nyaj lawm tab sis mas tas ua ko no ces khiab nyaj twb tau tab sis mas saib daim ntawv tsheb, muab daim ntawv tsheb saib hab ib yam peb khiab nyaj tag lawm, koom tseev tag peb puas lawv lub tsheb moog no ces tas ua ko muab ntawv tsheb lug no ces tus nyuam vim mam li muab daim ntawv tsheb no ces thaum kawg tsis muaj ntawv tsheb na, tsis muaj ntawv tsheb no ces peb tas ua ko tsis muaj ntawv tsheb no ces peb kuj tsis kaav khiab nyaj hab. Ces tas ua ko ces khiab nyaj tag peb mus ua koom tseev nyob kis mam li muaj ntawv tsheb no. Tau peb leeg ces peb xav laj tas ua ko yog tsis muaj ntawv tsheb puas yuav tau no peb tas tog nyob kis ces peb tsis xav tom, peb xav peb yuav tau hmo no peb caij hmo no mus xwb. No ces tus nyuam vim tas tsis tau, yuav nyob kis no ces peb mas tas ua ko ces nyob kis yog lub sij hawm twg mas tau no ces tas hnub qaab thaum taab su tej ko mas tau no ces peb tas ua ko tsis tau no ces peb tas yog tsis tau ces peb tsis tau khiab nyaj, ces nyob kis muab tau daim ntawv tsheb lug ces peb mam khiab nyaj no ces tas ua ko no ces khiab ntsis teem cia, nyob kis mam rov qaab lug muab tau daim ntawv tsheb mam rov khiab no ces thaum ntawd kuv tus kheej kuv kuj xav tas twb yuav ces khiab teem no khiab no ces Tab sis peb mus ob peb leeg ces cov kwv tij ua tas tsis tau, tsis khiab teem, nyob kis peb rov qab lug, yog tseem nyob mas yuav, tsis nyob ces peb yuav lwm lub no ces peb tau ua ko tsis teem yog tsis teem peb moog. Ces peb kuj tawm ntawm lub qhov chaw yuav tsheb ntawd moog. Ces tom qab kws peb tawm lub qhov chaw yuav tsheb moog no ces peb mam li sib tham sib noog no ces cov kwv tij mas tas, cov tsheb tsis muaj ntawv ntawd mas mej yuav mas nyuaj ua ntawd heev na. Mej yuav tau mas ib yam tas yog tus tswv kws muag tsheb ntawd puab tsis txaus sab nrug mej ua ntawv ces puab tuav daim ntawv tsheb ntawd ntev ntev mej ces mej txheej xyoo mej tuaj tsis tau ntawv. No ces zoo tshaaj mej yuav cov tsheb kws luam muaj ntaub ntawv tuav ntawm tes. Cov tsheb ntawd ces mej txhaj le yuav zoo ua ntaub ntawv no na. Ces kuv muab xav tas thaum ntawd twb yuav luag poob nyiaj, yuav luag poob nyiaj cov kwv tij, yog peb tsis ua zoo na, ces koj them nyiaj kiag ces puab ua ntaub ntawv tag rau koj, koj them nyiaj kiag ces ib yam koj daim ntawv ntawd luam puab teem tas nyob kis mam tau, nyob lwm hnub mam tau, lwm hnub mam tau no ces ib yam koj nyob deb thiab na, ces koj yuav mus dha cov ntaub ntawv ntawd ces yuav nyuaj heev na. Hab yus nyuam qhuav yuav tsheb thawj thawj lub thawj thawj zaug, yog tas koj ntsib tej teeb meem li no no ces yuav ua rau koj tsis xav caij koj lub tsheb, koj tsis xav yuav koj lub tsheb lawm. Ntawd ces kuv xav qha rau peb cov kwv tij yuav tsheb li ntawd. Yog tas peb xav yuav tsheb no ces peb tsum yuav cov tsheb qub no ces peb tsum yuav cov muaj ntawv. Yog tsheb tshab no ces kuj yooj yim, koj dag ib ntsis ua ntej, khiab ib ntsis nyiaj teem ua ntej ces luag kuj ua tau ntaub ntawv du lug rau koj ces koj mam li mus khiab nyiaj. Qhov ntawd kuj yooj yim na. Tab sis yog koj yuav tsheb qub no mas koj tsum yuav cov tsheb uas luag saib tsheej muaj ntawv, es koj yuav tau lawm koj tua ntawv ntawm tes, koj caij tsheb txug tsev koj muab daim npiam xuv daim ntawv ntawd hle xa rov qab mus rau puab ua ntaub ntawv zub hu xaws. Ho yog tsis ntawd mas koj tsum yuav cov tsheb kws luag twb ua ntaub ntawv taag, luag twb thu hu cov ntawv tsheb hab npiam xuv taag lawm, luag muaj npum hu xaws tsheb nyob nrug lub tsheb lawm xwb, koj yuav coj, koj coj cov hu xaws ntawd coj mus dag kiv npiam xuv tshab no ces nws li yooj yim na. Ho yog yuav ib yaam lub kws kuv ntsib ntawd ces nws nyuaj vim rau qhov tas tsis muaj daim ntawv tsheb, tab sis hauv koom ti ngân hàng puab ua ib daim ntawv has tas lub tsheb no đã thế chấp ngân hàng no ces muaj daim ntawv thế chấp ntawd hab nws muaj lub mã số uas, nws muaj daim ka via tsheb photo ntawd na, nws muaj daim ka via photo ntawd xwb. Daim hov mas yug caij tau kiv mas kuj tau na, tab sis mas yog tas ib yaam li rov qab thov kab daim ntawv tsheb tshab no mas tsis tau, bắt buộc phải muaj daim ntawv tsheb qub na. No ces tsis tau, no ces peb tsis yuav lub ko lawm. Ces dhau ko mus kuv tas nyuaj dhau ces peb yuav tsheb tshab xwb. No ces kuv thiaj li txav txim sab yuav lub no. Lub no no ces kuv yuav tsheb tshab na, kuv yuav tsheb tshab ces peb kuj mus rau ntawm lub qhov chaw muag tsheb ntawd ces puab kuj muaj cov nhân viên coob heev ces peb kuj mus rau huv ces puab tas lub tsheb nqi npaum no nyob sab ntawm mej, mej khiab 10 caum los tau, 20 caum los tau, 100 caum los tau, 200 caum los tau nyob ntawm mej no ces thaum ntawd kuv nqa ib thooj nyiaj na, ces kuv tas ces kuv khiab kiag kuv lub tsheb no ces yog 500 ntau ces kuv tas ua koj tsis khiab hlo 400 tseg 100 ntawd xwb lwm hnub mam tuaj muab tsheb no na. No ces puab tas tau kawg, koj khiab npaum twg yog yeej tau li. Khiab, kuv khiab 400 puab ua ntaub ntawv, puab ua ntaub ntawv sau nyiaj taag ces puab tas koj mus tsev ob hnub peb hnub tom qab xwb ces tau tsheb lawm no ces kuv khiab tsa taag kuv lug tsev tau ob hnub ces puab hu xov tooj tuaj tas tau tsheb na ces ib ob hnub saum no ces peb yuav ua daim npiam xuv tsheb rau koj lawm no ces ib ob hnub saum no ces puab hu los maiv tuaj ces kuv kom kuv qheb kuv lub maiv ces puab qha kuv ua npiam xuv tsheb ces kuv kuj ua tau npiam xuv tsheb ces tau ob hnub tom qab hab ces puab kuj hu xov tooj tuaj kuv ces tas koj lub tsheb tau na ces koj seb koj xaiv hnub twg tuaj caab tsheb mus xwb no ces kuv tas ua li ntawd ces kuv mam teem kiag ob hnub tom qab hab ces kuv mus caab tsheb lug. Xam hnub uas kuv yuav mus txug hnub uas kuv caab tsheb lug ces nws poob sij hawm li uas ib thiv ntawd xwb na. Ib thiv ntawd xwb ces kuv kuj coj tau tsheb lug lawm. Lub tsheb no ces kuj tsheb tshab hab, tab sis mas kuv li txaj tsawg ces kuv yuav cov tsheb uas qub qub, uas puab tsim qub qub ntev lug lawm puab muag tsis taag ntawd, cov tsheb qub ntawd xwb na. Ho cov tsheb nyuam qhuav tawm tshab no ces kuj kim heev ces kuv kuj hais tau ko ces yuav cov tsheb qub ntawd los kuj tau. Rau qhov yus yuav yus caij xwb, yus tsis yuav ua lag ua luam tas yuav coj lug es caij ib ob hnub yuav muab muag kom tau nqi, kuj tsis xaav ntawd. Yus xaav tas yuav coj caij xwb, yus lub neej ces ib sim neej nyuam qhuav yuav ib lub tsheb xwb ces yuav coj caij xwb no ces yus xaav ntawd ces txhawj yuav cov tsheb qub ntawd. Ces kuv yuav kuv lub ntawd ces yog tsheb qub, ces thaum kuv yuav kuv pheej yig heev na ces kuv yuav tau, ces puab has los lub nqe ces tej ntaub ntawv pem xuv tsuas qhov tej ko puab yeej los du lug rau yus hab npam hiam yog ib xyoos xwb rau yus du lug na. Ces yus tab paub mus lawv tsheb xwb, tau ib thiv ntawd ces puab ua tau ntaub ntawv tag du lug ces yus mus lawv tsheb, puab tam kam heem tsis tam lov xa fij keeb nyiam txhua qhov du lug na. Yus mus lawv tsheb ces nws kuj yooj yim na. Yog muab has lus yuav tsheb tshab ces nws kuj yooj yim heev, tab sis mas yaam tsheb kuv yuav no ces yog yaam uas tsheb pheej yig ces puab kuj npaum tsoom nqua tau nqi li ntawd. Ho yog koj yuav lwm yaam tsheb no ces puab kuj muaj ib lub nqi tsheb os, puab muaj ib lub nqi tsheb hab puab muaj ib lub nqi fiv ntaub ntawv txhua qhov mus lug tej ntawd ces kuj kim heev. Ib yaam lub tsheb 1 tim ces koj ua ntaub ntawv tag ces nws yuav lawm 1 tim 2 tej ntawd no ces ntawd yog cov ntaub ntawv kws koj yuav ua tau lub tsheb ntawd koj yuav caij tau kiv, koj yuav maam doov tej fiv txhua qhov tej ko ces nws poob li ntawd na. Ho kuv lub no ces yog tsheb pheej yig xwb ces kuv yuav ces puab yeej npaum tsoom nqua, ces has lub nqi tsheb ntawd ces kuj tsis fab xis them ntaub ntawv dab tsi no ces kuv kuj yuav lub no. No ces kuj has li no rau peb cov kwv tij na, leej twg sab ntev saib lug txug thaum kawg no no ces kuj thov foom koob hmoov rau mej, kuj mej mus yuav los kuj tsheb qub los kuj yuav tau lub uas zoo, tsheb tshab los kuj yuav tau lub uas ruaj na. Ua tsaug rau ib tsoom phooj ywg kws mej tseem saib kuv lug txug lub sij hawm kawg na hab. Kuv ces nyob rau lub teb chaws Nyab Laj na, ces qhov video no ces kuj muab tso rau peb cov kwv tij Hmoob tau saib, peb cov kwv tij nyob rau teb chaws Nyab Laj, tsis has cov nyob Nyab Laj teb los nyob Nplog teb los nyob Thaib teb no ces kuj has rau peb na. Yog peb leej twg xav lug ncig ua si nyob rau teb chaws Nyab Laj no ces mej kuj caum kuv na, mej kuj caum kuv. Tsis ntev tom ntej no no ces kuv kuj yuav txais cov kwv tij uas txawv teb chaws tuaj ua si rau peb teb chaws Nyab Laj, hab yuav thauj mej mus ncig ua si. Qhov kuv txais no tsis yog kuv ua ntaub ntawv txais mej tiv tuaj na, es ntaub ntawv mej tuaj mej xwb no na. Tab sis mej tuaj txug teb chaws Nyab Laj no ces mej tsis, ib yam tas mej tsis muaj tsheb rau mej xav mus ncig qaab teb qaum teb tej ntawd rau mej hu kuv na, es kuv muaj tsheb ces kuv thauj mej mus ncig ua si li ntawd na. Ces li ntawd xwb, qhov txais no no ces kuv tsis yog tas yuav txais ua ntaub ntawv tos mej tuaj no, tsis yog li ntawd na. Kuv txais no ces yog txais mej thauj mej mus ncig ua si xwb. Ces nyiaj tsheb no ces kuj pheej yig ib yam li luag tom tej hab xwb na. Yog xav paub dab tsi no los mej kuj noog hu rau kuv tus Facebook lossis yog mej sau ntawv rau ntawm kuv zaj video no. Yog muaj sij hawm no ces kuv tseem yuav ua ib lub xuv tooj hu rau txawv teb chaws, tab sis tam sim no kuv tseem tsis tau ua tau na. Ces mej kuj hu rau ntawm kuv tus Facebook, kuv tus Facebook ces kuv kuj yuav muab tso rau huv ntawm kab ntawv nram qab ntawd ces mej tuaj saib ces mej mus rau huv kuv tus Facebook ces mej mus raws kuv mus caum kuv na. Thaum twg xav ntsib kuv xav caij tsheb li ub li no no ces mej kuj hu rau ntawm kuv tus Facebook ces kuv kuj teb tau mej na. Yog kuv kuj npaj sab tas yuav ua lub xuv tooj tab sis tsis tau ua tau no ces tom ntej no yuav ua xwb no ces kuv tshaj li ntawd rau peb tsoom kwv tij Hmoob na. Ces kuv tus YouTube ces tus no, lub npe no ces kuv kuj muab sau ua npe Nyab Laj lawm, tab sis mas npe Hmoob no ces Kuv lub npe no ces npe Hmoob no ces hu ua Cheej xeem Kwv no na. No ces lub npe uas ntawm kuv tus YouTube no no ces yog npe Nyab Laj xwb. Ces hais li ntawd rau peb xwb na, mam li sib ntsib dua nyob rau lwm zaj video lossis lwm lub sij hawm na tsoom phooj ywg na. Ces ntsib peb li no xwb os, nyob zoo na.